Halo teman-teman, kita bongkar paketan lagi yuk, hasil dari belanja online. Ini dia nih isinya, klakson Boss tipe FC2 dan juga relay set. Jadi relay ini sudah ada kabel-kabelnya, kita tinggal pasang saja, lebih praktis. Kita bongkar satu-satu yuk. Ini klaksonnya, kecil ya, tidak beda jauh dengan klakson aslinya. Kalau yang ini adalah relay set, jadi isinya adalah relay merek Boss dan juga sudah dilengkapi dengan kabel-kabel. Nah, kalau kita lihat di belakangnya ini sudah ada petunjuknya, kita tinggal ikuti saja petunjuknya. Jadi buat yang awam seperti saya untuk masang klakson ini lebih mudah. Kita bongkar yuk. Pada saat ini dibongkar, kita akan mendapati dua rangkaian terpisah. Yang satu ini adalah bagian untuk ground, dan ini adalah bagian yang lainnya dari relay setnya. Dan disitu sudah ada relay dan juga sudah ada sikring pengamannya. Jadi untuk pasangnya gampang banget deh. Sekarang coba kita lihat bagian relaynya, made in Taiwan. Coba kita bongkar. Nah, ini dia bentuknya. Ada satu yang unik nih, walaupun sama-sama merek Boss, tapi kalau kita lihat klaksonnya made in Turki, sedangkan relaynya made in Taiwan. Nah, sekarang kita akan lihat bagaimana perpaduan made in Turki dengan made in Taiwan ini kalau dipasang di motor saya. Yuk sama-sama kita lihat. Ini adalah skema pemasangan yang rencananya akan saya gunakan di motor saya. Dan kalau kita lihat yang klakson 1 yang high ini adalah nada tinggi, saya tempatkan di bagian bawah karena ini akan langsung nembak ke depan. Sedangkan yang nada rendahnya klakson 2 saya taruh di bagian atas supaya sedikit menggema di bagian bodinya nanti. Kita akan cabut terlebih dahulu klakson aslinya untuk langsung kita ganti dengan salah satu klakson Boss yang sudah kita tentukan tadi. Ini dia perbedaan klakson Boss dengan klakson aslinya yang terlihat tidak beda jauh. Mari kita mulai pasang kabel-kabelnya. Setiap ingin pasang kabel, saya selalu melihat bagian belakang dari bungkus relay setnya. Dan di sini ada diagramnya. Coba kita mulai ya. Kita pasang kabel ground. Untuk memasang kabel ground ini, kita tinggal menghubungkan lingkaran besi di sini, namanya skun ya. Nah, lingkaran ini kita akan pasang di bodi motor. Nanti kira-kira pemasangannya seperti ini. Kabel groundnya kita akan pasang bersamaan dengan klakson bagian bawah. Berikutnya saya akan memasang bagian kabel yang akan langsung ke aki. Untuk motor ini kabel untuk ke aki terlalu pendek, jadi kita perlu potong dan sambung terlebih dahulu dengan kabel lain hingga mencapai ke aki. Setelah kabel ini tersambung dengan relay set, kita bisa langsung sambungkan ke bagian positif akinya. Sekarang kita lanjut untuk memasang bagian ini. Untuk disambungkan ke kabel asli yang sebelumnya tersambung dengan klakson aslinya. Di antara dua kabel ini kita perlu cari bagian positifnya. Jika sudah menemukan bagian positifnya, kita bisa langsung sambungkan. Kalau mau lebih aman, kita juga bisa tutup dengan isolasi.
Sekarang kita bisa mulai memasang relaynya dan merapikan kabel-kabelnya. Untuk bagian ground berikutnya pada relay, kita bisa sambungkan ke bagian manapun yang menempel pada bodi motor. Sekarang kita tinggal pasang 4 kabel sisanya yang langsung dipasang di klakson. Walaupun di setiap klakson tersambung arus positif dan negatif, untuk pemasangannya kabelnya tidak perlu khawatir terbalik antara positif dan negatifnya. Karena biar pemasangannya dibolak-balik, tetap saja klakson akan bunyi. Nah, disinilah posisi klakson-klaksonnya. Kita perlu pastikan bagian sekeliling klakson tidak tersentuh bodi atau kabel yang bisa mempengaruhi suara klakson. Sekarang langsung saja yuk kita dengarkan bagaimana suara dari klakson Boss FC2 ini. Bagaimana teman-teman semua? Apakah kalian berminat untuk pasang sendiri klakson di kendaraanmu? Salam cemacem.